Накӏуэ, хьэлэмэт гуэр фэдгъэлъэгъуну. Мазэ цӏыкӏур бгыпэм къыкъуэкӏауэ, пшэхэм защигъэпщкӏуу докӏуатей. Пшапэ зэхэуэгъуэм сфӏэемыкӏуми, псыхьэ сокӏуэ лъэмыж цӏыкӏум деж. Пшапэ зэхэуэгъуэм сфӏэемыкӏуми, псыхьэ сокӏуэ лъэмыж цӏыкӏум деж. Псы ӏущащэм сэ сыныщыхэплъэкӏэ, мазэр къысхуэщыгъуэу къысхухох. Кубаночка. В такой ситуации. А, дэ сыдрихьэлӏауэ щыта нэгъуэщӏ куэд щыкӏуам щыгъуэ. Вот узэв гуэрым дэт. Темыркъан второй уилъхьэри. Эдзыдугабыр. Трактор Эмри. Трактор Этэм там не хватит. Ауэ мыдэ опасныщ. Ты можешь застрянуть. Таран дыкӏуэн. А? Мод мыбыкӏэ дыкӏуэкӏын. Мыбыкӏэ псыфым. А, реально, мыбы мыбыкӏэ узэрыхыхьэнур. Ауэ давай сэ сикӏынщи щыпщӏыӏэ. Мис мы къудамэр тӏэкӏу ушынщи, уэ мыбыкӏэ нэхъ зет. Дабыкӏэ? Сэ щхьэ? Нывэ хэлъ жыпӏэ. Ну, абыкӏэ нэхъ хъущэщи моуэ моуэ къызэт. Дэнкӏэ атак сыздэкӏуэн хуейр? Мыбыкӏэ сыдыхьэжын хуейра? Пхъэ зыхэлъ. Может, ухэкӏыфынуми щӏэм, тыншу. Пхъэ зыхэлъым псы защӏэщи аращ жысӏэн. А псы Зэ, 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 Темыркъан, зэ, зэ, зэ. Сеплъу. Дехэна атак. А? Япэм дыкъыщыкӏуам щыгъуэм дехэна мыбыкӏэ икӏауэ псори. Абыкӏэ зэрыкӏуар. Щӏэм, щӏэм, си къуэш. Эй, къэдвгъэгъани лъэс дывгъакӏуэ, лъэс дывгъакӏуэ, лъэс дывгъакӏуэ. Это плохое. Пэжыр зо, сэ. Нивэ, братуха. Ну что? Да еплъ. Къэдгъэгъани лъэс дывгъакӏуэ, лъэс дывгъакӏуэ, лъэс дывгъакӏуэ. Читать вкусно, что сделать? Ты молодец. И все. Сэ уэ нобэ пять пхуэсщӏынщ. Нет! Си нэӏур. Сугым жытӏаи тегъэкӏуа. А? Жиӏат иджыри зыгуэр. Темыркъан нобэ пять зэрыхуэзгъэвари къикӏыну. Ари ихуэну. Дневникым ипхэр. Ари ихуэну. Иджыри иджы ихуэну. Ай, хьэ, хьэ. Ану, къуакӏэбгыкӏэ Темыркъан дэсу зэи куэд кӏэрыхьатэ. Пэжыр зынщи тӏэкӏу сыгузавэт. Камерэ исурэ исан къуакӏэ къуакӏэбгыкӏэм дауэ зигъэкӏуэну пӏэрэ жысӏэурэ. Ауэ Ауэ, уэращ сезгъэсам, иджы сыуверенэ, дэнэ ухуейми нэунэт сыкӏуэжыжами си амыш, ауэ жим-жим жиӏэну къызэи. Ouais, конечно. Куэд щӏауэ дгъэкӏуэжатэкъым, а так. За, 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 Тимур, за, за, за. Задний давай. Дэм дез гуэр димыкӏыу хъунукъым, контроль тщӏыну. Как принял? Прием, прием. Принял нормально, прием, прием. 5, 2, 1, 5, 2, 2. Сэ зэхэпхрэ? Хьэуэ. Хъунтӏэ. Профессионал. Сурэт называется «Дыхана». Унэм фыщӏэс. Сиди дома. Алам алейкум. Сори. Алам сэлам алейкум жыпӏами. Салам алейкум. Уей, йо, брат. Ажи, ажи, мфӏыщыщӏа. Ауан пять гъэуври. Адэкӏэ жыӏэӏуэ. Адэкӏэ машинэ цӏыкӏум тӏэкӏу подвести дыкъищӏа. Сыхуейкъым сезэша, жери къуэм дей дэгъуэлъхьауэ. Къэдгъэнауэ лъэщу докӏуэж, ауэ пщэдей къару зэригъэпэщауэ дыкъэсынущи, Тхьэм жиӏэмэ, къэдгъэнэнукъым, дыкӏуэжыну. Тӏощӏрэ плӏы къэнэжауэра дыкӏуэну километр лъэсу сыхьэтиплӏ, сыхьэтитху дэкӏмэ дынэсыну Тхьэм жиӏэм. Ди ныбэ догъэтӏыс. Фэ иджыри фыщӏэс унэм. Вирусти, мирусти жыфӏэу. Пэжу шу. Жэшыр къыттощхьэ, гъуэмыли тӏыгъкъым. Хьэ банэ макъи щыӏэжым. Дэри долъэпэрапэ. Сосрыкъуэ япэу а Тӏотӏрэш къыщыхигъэщӏам щыгъуэ унэм къыщыкӏуэжам Сэтэней къеупщӏауэ щыта и шым. Мы нобэрей лажьэр тӏуми фыздилажьэ, хьэмэрэ уэ уи закъуэу уи лажьэ, жаӏэри. Иджы абыкӏэ сыноупщӏыну сыхуейуатэкъэ, нобэрей лажьэр хэт? Машинэм и закъуэу и лажьэ, хьэмэрэ? Къажыӏэт пэжыр. Пэж. Пэжыр. Зэрыщытыр. Нтӏэ, машинэм и закъуэм тӏэкӏу гъуэгу цӏэнтхъуэрыгъуэми тетлъхьэн. Ара, в принципе, къэхъун хуейти къэхъуа. Шынагъуэ зэи тщыщӏакъым Тхьэм и шыкуркӏэ. Уей, жьы къабзэу жьы зыпиху Гундэлэн псыхъуэ идохъуэкӏым. Аслъэнджэрий, уэ мыбы нэсыхукӏэ ущыӏакъым. Уэ Гундэлэн ущыӏа уи гугъэура, мис Гундэлэн. Аслъэнджэрий мызакъуэу Шэпэр дызэримыгъусэр сигу къоуэ сэ. Уэху-хуэху абы и нэкӏум ису сиплъарэт. Ди гъусэ хуэдэу къысщызыгъэхъури. Это был шедевр. Вот. Аращ ди щӏалэхэр. Пщэдей дыкӏуэж. Мы видеом дэ дыхэмыту феплъыжу щытмэ, ӏуэхур мыхъуауэращи. Дэ псоми сэлам гуапэ фыдохыж. Уэсят зыгуэр къэфщӏыж. Хьэуэ, Тхьэм жиӏэмэ, дыщӏэкӏыжыну дыузыншэу. Хьэ дыгъужь сыт къыдэпхъуэмэ, лӏо тщӏэну? Уей, нэхъ слабэ къэнэнум дя щӏэпхъуэнуам. Тэмэм. Ара, фӏыкӏэ Тхьэм зригъащӏэ. Уей, зырис щӏэхыу дэсым карантин. Дэри карантин дэри дежьа, ди нэгу лъэпкъ зедгъэужьа дыгъуасэ. Ауэ дыкъыщыкӏуэжым щыгъуэ, митӏым я лъакъуэ триха я лъэгухэм. Гъуэгуанэ жыжьэм а так. Тӏощӏрэ тӏу, араӏэ кърица, тӏощӏрэ тӏу лъэсу дыкъэкӏуа. Салам алейкум. Машину доставать. Нельзя. Что, рыбачил? Нет. Куда там валялось. А, Коней ходил смотреть. ясно. А, фэ мыбыкӏэ фыдэкӏуеяуэрэ? Ясно, ясно. Гъуэгу тынш дыкӏуа гугъэ. Мы не ищем легких путей же, браво. Щӏагъуэ дэт дыхэна бешцэ. Ясно. Сэ мыбыкӏэ фыдэкӏуея си гугъа до конца. Вот оно что. Пойду зыфӏыгъ, да. Сэ мыбыкӏэ гъуэгу докӏуей там моткӏэ. Кӏэ фыкӏуа си гугъа. Ясно. Мыр зыгуэрым къывжиӏэу фыкъэкӏуауэрэ мыбыкӏэ хьэмэрэ? Зэ сыкъэкӏуауэ щытат, водопад гуэри абы щхьэ. А, Абы дыплъэн жытӏэри спайт мыгъуакъым. Мурат хъупкӏ уиӏэ, мэжэ. Ту-ту-ту-ту-ту зрижымат. Я. Сега первый на хупчу штары коробка схожи. Фӏыщ, фӏы. Мыд дыблэкӏ. Сымыщӏэ. Я дблокӏ. Ювелирну блэкӏа. сыхьэту дыжуа. Куэд къэнэжакъым адэкӏэ моуэ зы подъем цӏыкӏу къыдэкӏыжмэ. Дыкъэса. Ауэ мобы зэву щытауэ сощӏэж. Шэпкӏагуэм джэбэ. Шэпкӏагуэм а Нива цӏыкӏум джисым и гъуэгу зэву къыщыхъуакъым. Бгъузэжьи. Бгъузэжьи, уей. Мыбыкӏэ хьэф къемыкъуарэ? А? Мыбыкӏэ хьэф къемыкъуарэ? Мыбы и полицэ къриудауэ жиӏащ. Анэ зыхуэзэгъэным дэс къыщыдэкӏыу гъуэгу ищӏым къыдэкӏам къыдэӏэмыр. Укӏуэн. Сэ зэджым дэнэ. Дэ мыбыкӏэ дыкӏуа, ауэ. Мыр вместе с Гыртовском, а так. Тэтэкэ дыхэтуа дэ дыгъузимыщы. Второй пойди. Первый пойди. Там можно حاجة. مثلا بيسكوراستر جوش أزوجت نيل خب غزان شحال. Спасение Нивы. Часть 2. Часть 2. Первый тефхэр, Да, день второй. День второй. Ой, это Ой, хам. Пожалуйста. Даже вгъэбыдатэӏым ара? Згъэбыдат, ауэ емыджыхаурэм. Пэжщ. Мыс китайскэ. Тросыр къихыдзащ. Мо тросыр. Еуэ, мо жыгыр, первый мо жыгыр ивуд. Мо къудамэ зыщыплӏыр пывуд. Хъуну зыгуэр. По-любому. Фигня. Хъуэжын. Хъуэжра. Уэ ипхэмкӏэ къыплъэфынуа? Нтӏэ, дауэ дыуэ? Мыбы кӏуэцӏыпхынукъым. Мис сэри сыкъыжьэхыхьэну. Уэ мыстым къепшэкӏмэ щӏэ. Хэт къызэпшэкӏыну? Лебедкэкӏэ хуэму дигъэкӏынурам поездым. Газым томгъузым Ипэкӏэ ебгъэкъумэ тӏэкӏу. и машинэр Мыбы дигъэкӏ. блэкӏыфынукъым, сыблэкӏыфынукъым. Езы лебедкэм пыпщӏрэ машинэр. Уэ ипэкӏэ тӏэкӏу плъэфрэ ипэ къыхэплъэфрэ итӏанэ ипхэмкӏэ укърикъужмэ щӏэ. Ауэ дыхъунукъым. Жыгым къебдзэкӏыу жыпӏурэ? Так такой вариант. Мыс диӏауэ щытам хъунут ауэдэу. Нетӏэ жыхуэсӏарауэ. Один вариант есть, в принципе. Да, мыпӏащӏэт. Одна голова хороша, а два уже некрасиво, жиӏат ӏуэхур. Так, Алан. Ой. Еуи, Аман. шакълэ къих. Мыбы зыкъэрэзэщытэгуей лъаги. Алыхьым дайхэр къэгъэкӏ. Тӏури исхын, Мурэ. Сэ жыпӏауэ. Тӏури къисхын. Ауэ зырат. Мыбы я гусеницэм хуэкӏуэн. Нтӏэ. Хьэзыр. Попытка не пытка. Ищӏэуэ щыми дэ. Нэхъ и лъабжьэ ехьэх. Макъ зыщӏа жыгра. А, а морыр къегъэхъеябуэ. Моружым зыри дэбгъэтӏысхьэнуӏэ? Шэрхъыр тӏэкӏу игъэшмэ нэхъ тыншу къэкӏуэнуӏэ зыуэ. Шэрхъыр игъэшмэ нэхъ тыншу къэкӏуэнуӏэ. Къэгъэш, мор зощӏ шэрхъыр. Абы уантӏэ, Темыркъан. Тӏэкӏу къэхъут уэри. Еуэ, еуэ. Захуэ щӏы рулыр, рулыр захуэ щӏы. Тормоз. За, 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 уемыкъу. Уемыкъу. Алан. Уемыкъу, уемыкъу, уемыкъу. Уемыкъу. Захуэу рулыр. Хэт, хэт, хэт гъэва? Хэт срихьэжьэти аращ жысӏэр. Махуитӏкӏэ тхьэулеящ. Ну, приключение. Мом мы здэлъакъуэ. Зэ тозгъэхыжынут моуэ. Мыбы нобэ щӏэдзауэ Темыркъан и къуэ фӏыдощ. Темыркъан и гуэщэтыпӏэ. Да. И лъыхэткӏуапӏэ. Ди фэ цӏыкӏур къахьэжащ. Зыри къыщымыщӏар нэхъ къэстэрым зэри. Ауэ дэ макъ къимыщӏ лей ищӏ зыгуэр макъ. Ауэ тхьэмахуэм дыкъыдэкӏын иджыри зэ Тхьэм жиӏэм до конца, нет? Би. Да, лебедка тету. Абдежым де къэдгъэгъэни, адэкӏэ Сыт щхьэ? сыдгъакӏуэ. Интересу хэлъыр ауэ. А, уичын хуейӏэ узэмыкӏыфа. Сэ сыхуейм. Сэ сыдигъэкӏ нэхъ. Тыншу. Нами тиджыну тыншу лебедка тетымэ. Лебедка еплъэфэкӏыу, машинэ къеплъэфэкӏыу тхьэм дэкӏын А ес. зыраз деплъэфэкӏын, акӏэ кайфу уэрым. Акӏэ плъэгъуа мыбы гъуэгур. Аращ хуэсӏауэ. Истрим тӏэкӏу. Акӏэ дэлъу укӏуэдэ. Ди шын щхьэ занщӏэу хэнэну абы далым сыкъыщыкъуэшын зы местэ иӏэ. Кайф. Нтӏэ мыбы щыгъуазэ жомӏарэ, е? А? Дыщыхуэм щыгъуазэ жомӏарэ. Сэ сщӏэу зэрыбжесӏар. Гъуэгу пастэ зэи бжесӏат. Пастэ жыпӏарау. Гуэлъу, гуэлъхьэж. А жыпӏатэкъым зыри. Пыстэ гуэлъхьэн хуейм уей. Зэ, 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 нэхъ дегъажьэ дэ. Япэ. Tamam. Так, وساقط مرتب. А. Ма кӏэрахъуэрэ? А.